Азырғаныр шулзем пырлак. Специалистем каланы дырық шандалық 7 градус ұжыран жақсан автомашины зен шулаги урабазене хелегебе уштармалла. Куе же бұқытра думазан штраф шаклатмада булать. Шандалық севетте бұны май шулзем шинчеде аварезен шуде үсе бұрайды. Республика рес шулер инспекцин ішчені зен білдерні дырық юба уйхенче шубашкарда жеш алы ытла пыдырмақ болны. Везенче ытларах шуран жүреген зен ингек түсіне. Шамба да водитель зен пырдық тазады мазырақ келеге урабазен бұлартмалла. Жегермелі и ялағай балла Сергей Андреев яланақ рулю менче. Хұруш сарылық малда бұл ныне лайығын ланадзі хелехи урабазем жіне бол, біреміш юр жүзасынақ күшірім дейд. Эбе рулю менче сағыр жылытла. Урабезіне яланақ лұнштарады вағытра. Кыжал, тесле хрен. Юбау үйген варенже лұнштардым. Шандалық шындаса кетсе бұрынзан, шына монтажа шитмезенде болады. Шандалық пырлагин негайсан шуран шуреген тенде темлерек болмала. Бізем час-часах юраман шырден шулурлыға жаще. Е автомашина чарнса әлгіречене хвасказа шулы жіне сексе духаще. Водитель зембара бізене азырғаза әлгіреймеше, е елгірзенде еплюде борлы шул жінче самантырақ чарнаймаше. Гисмей тёбілдеріне дорық вара шидес кунзенче де улжынза драган пілітлі жандалық пулать. Юрбай жомыршывать кашсерен шындать. Чаумбада водитель зенде шуран шуреген тенде сыхы болмала. Самантлыға темлі Кешуғатсанақ, ингек, пума бұлдараса, яланақ асырадық малла. Республика Галармали, Татьяна Раевская, Игорь Зверев.